Mukhyamantri Unnanto Pakipat Nirman Asani pen kasemar ponbom Ulukinchi pen Morten atovar drain kasemar kesa-oi ajok kacheleng arat aning kangsamse. Amri ahavar arat ta mesen atovar chelengdun long nangji pu matha pon. Kedamtang Amri along akejoi pen longle patta keron pon ahut KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, local EM Diuphing Masalai arideng pen Ulukinchi pen Morten kacheleng kilometer 10 sose atovar long-e som ponlo. Laso ateng pensi asai sitame cheng pon pen penang an asai tang ponlo. Bonta sai keklem pon kesa-oi thektik lapen drain sitame cement sangti pipe pin pen harlong parneng chot pen athak cement bangphri anvet la-an chot ta kalisi cement anta jumje pin pen kasemar pon thek pon longsi hadak kacheleng ahavar arat atum ning kangsamse kachepaklang pon rinti. Sonsi alanglitum pen nangkethandun ateng ke Amri ahavar kachingthur amo kelong dun paphipik anlang. Laso along non BJP asorkar nangchari pen eson pen eson kachingthur asai longdunlo. Bonsitame ajahak contractor kachikrong atum amethang apok kachimatha lok pen ajok sai abang klem pon pameme saide. Lasonthotsi non Ulukinchi pen Morten kacheleng atovar KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen local EM Diuphing Masalai alanglitum aning kimi pen Amri arat aphan mesen atovar kapacheleng longji aphan labangso atovar nangsemar pi ponlo. Bonsitame ko-an drain kasemar pon abang akele kasa-oi thektik arlo cement pipe pin pen athak hi prui prui anvet lason pulote iphoi arvi kejang ansi ingrai dun lapo pusi alanglitum pen ningje pon. Lasonsi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang, local EM Diuphing Masalai alanglitum sitame laso bangso asai along chelangdun asonte mesenji pusi alanglitum pen ning chepaklang pon. Laso along subcontractor Prahalat Amsong, site engineer Phunong Amsong alanglitum sitame sai keklem abang chelangdun pame nangji. Lapuson chelangdun pameme pen aning hang aling sai paklem aret ke chokche pusi alanglitum ahin pen ningje ponthu. News Desk Report, P News 7. Non birta angton pen arju tha. Lake todaplo. An todap neli kevang pen kipudun apotsi latum abang ke la athak abang ke nisi ako step hini asonsi cement kilo to. Thik ase, labang ke asap suan kechok. Seta non la keklem tang an abang ke lake laso atengsi dolo. An alangtum pulo lason le keklem kali pulo, lasi nelitum chini nangji labang ke son. Lake nelitum chikrosi. Lang nangji. Punya lah, lang nangji. Ladet kali non la tovar ta lason thakthak. Tovar ta artok ke pinsi la. Lake khur vangvang unji laso tovar ke. Ha la khur tang dolo. La kanan khur unji. La sapha pe pinsi la. Uporot eneka he. Kiba di dise. Eku nai. কোৱা নাই, আমি বনাই আছো। তে কোনোবা কমপ্লেইন কৰা নাই। কিবা আমৰি ফিল্ডখন দুৱাৰ আমলা ৰাস্তা এইটো। নহয়, আপুনি কৈছে, কিবা কণ্ট্ৰেক্টৰো কোৱা নাই ন? কমপ্লেইন কৰা নাই। নহয়, কণ্ট্ৰেক্টৰ একো কোৱা নাই। Solangdo arat do-an aphan. Pini nelitum dak karjap lake Ulukunchi Amri constituency along. Nelitum ladak kevang nangkok alamthe ke lahenlo. Patudap neli la hem kachevang bom ahut, neli labangso atovar kevang ahut, neli la alangtum la non nelitum aphi culvert, drain semar bom ladak do. An laso drain kasemar lapuson akam keklem, sai langno keklem nelitum akaprek kaprek along ta theklongpiklo. Lapen ke non lason thakthaksi non ladak Ulukunchi along la non drain semar bom along ta nelitum lapusi theklonglo. An kechokche abang ke lahenlo, a contractor atum tong kechokche lone mate la keklemvek atum tong kechokche lone. Seta isi manghu dam meme abang ke alanglitum laso drain non la arlong bhai bom adim along alanglitum thangta pipe. Patudap apor neli kevang apor ahut alangtum arlong kapacharneng loklo, seta la arlong la kebar ahut la alangtum cement arlo ajat ta pipedet. Cement sangti ta alangtum pipedet. An laso apotsi neli alanglitum aphan, neli video masapso en pen alanglitum aphan pulo la keklem lapuson choklo ma chokche ma pu alangtum aphan arjulo. Labangso aphi non nelitum nangkahumri thu ahut abang ke alangtum ingdeng isi, ingdeng hini asonsi semarlo, la first arlong nangpacharnenglo, laso aphi ako alanglitum athak cement sangti la pithulo, ako laso athak ako pacharnengdun thusi ako athak latum alanglitum lapusi cement sangti alanglitum lapuson pithulo. Seta abinong et ke ladak arlong batlo pulo tangte la kebat adim along abang alanglitum la along tin tame sangti cement pilo pulo tangte akethir kluk doji lapen ke ajir dingklui an labangso a-drain tame, ajir dingklui an labangso a-drain tame hinone detji. Lalo. Lasi non abang pulo tangte, non ateng pulo tangte lake non arve nangjanglo pulo tangte lang iphong phongni kevanglo pulo tangte la sangti abang chi-oi bompo, athak asangti abang chi-oi bompo, lapen ke a-drain tame lapusi nanghinopo, lapen ke laso a-drain ke nelitum ke non la iphong nangpilo, la iphong nangpidet pen nelitum ke komantu apor antong labangso a-drain lason thakthak kelong thuji ne la nelitum chinine pinlang. Laso apotsi Amri apirthe along ke kachingthur nangji avarsai, sai dopiklang. Seta non lapu la asap sovet nangkipi along ta jongsi lapusi klem-et pon-et pulo tangte lake Amri apirthe along ta kachingthur aphan ta kanahok dopikji pusi nelitum munthidam lapuson pen apotsi nelitum ladak puthot nanghumri. Lake manlo tudap laso ateng pulo tangte lapu ke la non keklem tang an abang ke la arlong sangti, la arlong along la cement sangti abang ke pipedetlo. Laso apotsi nelitum la tame non kapachiphokji aphansi nelitum alanglitum aphan nelitum koilo, lalo. এইটো ড্ৰেইনটো আচল মতেতো মোৰ জানা মতেতো মই এতিয়া নহয়, এই কালি পৰহি দিনা, এই আগতে যেতিয়া বনাইছিলে তেতিয়া মই চাইছোঁ, কিন্তু খালি পাথৰটো দি পেলাই খালি ওপৰৰখিনি হেৰি মছলাটো দিছে। গতিকে মই ভাবিছোঁ এইটোতো, মই নিজে ভাবিছোঁ আৰু, কিন্তু হোৱা নাই। এনেকুৱা হ'লেতো কেইদিন থাকিব এইটো? তো বৰষুণৰ পানী আহিলেতো এইটো খালি বালি ওলাই যোৱাৰ পিছততো পাথৰটো পৰি থাকিব। মই ভাবিছোঁ এইটোৱে আৰু, হোৱা নাই বনোৱাটো। এইটো কণ্ট্ৰেক্টাৰৰ ভুল না মিস্ত্ৰীৰ ভুল, এইটো মই নাজানো আৰু। এতিয়া ভালদৰে আমাৰ এদিনীয়া নহয়, ৰাস্তাটো মানে এবাৰ বনোৱাৰ পিছতো আমাৰ বহুত দিন যাব লাগে। এতিয়া এইটো ভালদৰে বনাব লাগে, বনালেতো এইটো আমাৰ বিজেপি চৰকাৰ যিটো কৰি আছে, এইটো ভালদৰে কৰিব লাগে। আৰু এতিয়াৰ পৰা আমি কিমান বছৰৰ পিছত আমি পাম না নাপাম এইটো ৰাস্তাটো? ইমান ৰাস্তা বেয়াৰ মাজত আমি থাকি পেলাই এতিয়া এইবাৰ বনাইছে, মই ভাল পাইছোঁ, কিন্তু ভালদৰে বনাব লাগে। এইটো বনাইছোঁ, মই নিজে আছোঁ, কাৰণ এইটো মোৰ ঘৰৰ যোৱা ৰাস্তা হয়। সেইটো কাৰণে মই নিজে থাকি পেলাই এইখিনি মানে মেৰামতি কৰি আছোঁ আৰু। ঠিকে আছে। Tangte pini abirta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.